Azul fell-awen s umata, ass-agi daɣen nuɣal-d ar Tezmalt, ar yiwen usečču traditionnel neɣ le restaurant traditionnel Dieu Merci. Ass-agi nuɣal-d ɣer weltma-tneɣ Ṭawes, imi ula d nettat tḥemmel akkagi uččiyen-agi n Leqbayel, dɣa tesrusu-ten-id deg le restaurant-ines. Azul fell-am a Ṭawes. Ɛeslama a Tamaziɣt, ferḥeɣ aṭas mi tqebleḍ leɛraḍa-inu. Anṣuf yes-m ar ɣur-neɣ. Ɛeslama, merḥba yes-m. Tanemmirt. Ṭawes, melmi m-d-tekcem akka tekti tikkelt tamenzut i wakken ad teldiḍ akka restaurant traditionnel? Tikti-agi tella aṭas, aṭas, aṭas ayagi mi tella daxel lmexx-iw, mi am d-iniɣ almi d cehrayen-agi i d-yettwaḥeqqeq wayen i ssarameɣ. Ad s-rreɣ tajmilt i win i t-id-iḥeqqeqen, Buxalfa At Si Meẓyan i yi-ssawḍen bac akken ad xedmeɣ annect-agi. Aql-i ferḥeɣ. Aql-i cehrayen ay ldiɣ tura, lḥemdullah. Lḥemdullah, llan lɛibad, rezzun-d ɣur-i lɛibad, ttafen iman-nsen, ttafen d acu i ḥemmlen ad t-ččen, ama d lemwakel traditionnel, ama d moderne. Nesteqbil-iten s listiqbal lɛali. D ayagi, d acu am d-iniɣ. Tanemmirt a Ṭawes. Ay adra, mi ara d-kecmen akka widak ara yeččen, ssuturen-d akka lemwakel-agi n Leqbayel? Llan aṭas i d-yessuturen lemwakel-agi n Leqbayel akkit, ama d seksu d lɛeṣlan, ama d berkukes, ama d, isem-is, akkit, d awackan lexliɛ. Lexliɛ, d aɣrum, d ifelfel. Llan igad i d-yessuturen lemwakel moderne. D acu tessarameḍ akka, Ṭawes, ar zdat, restaurant-agi-inem, neɣ di tudert-im, neɣ? Ssarameɣ, ncallah, ad awḍeɣ, ad dduɣ ar zdat, ad dduɣ ar zdat, d acu am d-iniɣ, yettma d wagi yettma d asirem. D asirem-inu, aṭas ayagi, ttmenniɣ ad rnuɣ ad dduɣ ar zdat akteṛ n wakkagi. Ncallah, ncallah ad ttrazun lɣaci daɣen s waṭas ar dagi. Ncallah, ncallah ad d-asen lɣaci, merḥba yes-sen. Ncallah, d acu am d-iniɣ. Maɛlic, Ṭawes, tḥemmleḍ akka taqbaylit? Ḥemmleɣ mliḥ, ḥemmleɣ taqbaylit mliḥ, mliḥ. F ayagi i d-tessewjadeḍ akka lqut-agi n Leqbayel? Ḥemmleɣ mliḥ, ḥemmleɣ taqbaylit, ḥemmleɣ ayen, ama d isefra, ama d inza, ama d icewwiqen. Icewwiqen, ttabaɛeɣ-kem, mi ara tettruḥuḍ akken ar temɣarin, tesmuzguteɣ-asent akk d acu d-heddrent, tteɛǧabent-iyi aṭas, aṭas, ameckitent. Ttmenniɣ-asent teɣzi n leɛmer, ncallah. Ncallah. Uqbel ad d-uɣaleɣ ɣur-m a Ṭawes, tella yid-neɣ daɣen Neǧma seg Iɣil Ɛli. Azul fell-am a Neǧma. Azul fell-am a Massa. Ferḥeɣ aṭas, aṭas ass-agi mi kem-id-mlaleɣ. Yakan lliɣ ttferriǧeɣ tividyutin-im akken i s-teqqareḍ akken i kemmini di Facebook. Leqdic-im d wayen yufraren, yecbeḥ mliḥ, mliḥ. Ladɣa imi txeddmeḍ ɣef tmaziɣt akked teqbaylit s jadid-ines. Ssarameɣ-am tikli ɣer zdat i kemmini, ama daɣen i madame-agi yellan akka zdat-neɣ. Ssarameɣ-as ṣṣeḥḥet. Ncallah. Ncallah nettemlili kan deg teswiɛin n lxir, ncallah ya Rebbi. D'ailleurs, tura i s-nniɣ ussan igerrzen, ncallah ad d-awiɣ yemma ar dagi. Merḥba yes-kent, ɛeslama. Ncallah. Neǧma, d acu ara ɣ-d-teḥkuḍ akka imi d-tusiḍ deg Ayt Rzin, Iɣil Ɛli, s wacu i tettwassnem akka i wakken ad d-nessebgen tudrin-nneɣ n Leqbayel? D acu ara m-d-iniɣ nekkini, lɛerc-nneɣ, isem-is lɛerc n At Ɛebbas, d acu ahat ur t-nessin ara. Nesɛa deg Iɣil Ɛli xalti-tneɣ, isem ɣer akken, xalti Faḍma n At Menṣur, akked warraw-is, Mulud Ɛemruc akked Ṭawes Ɛemruc. Teqqarem-as xalti Faḍma? Kiki kem-tt-id-yennan akka s uqesser. Ruḥ, Nna Faḍma, Nna Faḍma. Nna Faḍma. D acu daɣen i kif, mi nhedder iseggelli-nni, mi d-nmusnaw s tewwura n At Ɛebla. D acu-tent a Neǧma tewwura-agi n At Ɛebla? Tiwwura n At Ɛebla d tid i yettwaxdamen s lluḥ. Ulac ula d ciṭuḥ n wuzzal deg-s. Donc d lluḥ akk? D lluḥ akk, meɛrufit mliḥ ɣur-neɣ. D'ailleurs, ar tura akkagina, llan igad i mazal tiwwura-nsen n At Ɛebla, axxam xali yakan, ar tura akkagi tiwwurt-is n At Ɛebla, ma tecmeḍ s axxam-is, ḥemmleɣ aṭas, aṭas ad tt-waliɣ. Llan igad nniḍen daɣen i mazal ṭṭfen deg tewwura-nsen. Même daɣen yella yiwen, ttwaliɣ-t ma d-ɛeddiɣ deg ubrid seddaw n Ginduz ixeddem tiwwura n At Ɛebla, d annect-agi d ayen issefraḥen mliḥ mliḥ. Xaṭer iwacu ṭṭfen deg tjaddit, ṭṭfen di laṣel. Di laṣel, bien sûr. D acu daɣen i k-nmeslay? Lemleḥ. Lemyaḥ. Nehḍer akken nqeṣṣer akken ṣṣbeḥ-agi cwiya, nɛas s uqeṣṣer, nɛas ad mliken ad Tenna-yi-d ma yella acu tebɣiḍ ad m-d-awiɣ. Yiwi-yi-d lemleḥ. Nɛas Nekk ur d-ttawiɣ ara tijdidin, neɣ ad d-awiɣ kan i yellan déjà ddin. Traditionnel, imi d tamaziɣt. Seksu qeṣṣer kan, neɣ ad d-awiɣ ifelfel, ad d-awiɣ lemleḥ. Attan tewwi-yi-d lemleḥ. Tewwi-as-d lemleḥ, qqar-as lemleḥ belɛeggal. Isem-is ɛiwed-as-d? Lemleḥ n belɛeggal. Belɛeggal. D acu? Isem belɛeggal, tma din i t-xeddmen yakan. D adrar neɣ d acu? D amkan-nni qqaren-as belɛeggal. Tura qqaren-as lemleḥ lexcin. Ṣafi, d wagi, d lemleḥ-agi n belɛeggal. I belɛeggal-agi d tamnaḍt, neɣ? D tamnaḍt, voilà, tma din i t-xeddmen, exact. Xeddment la traditionnelle, xeddment lexlibasal, ttɛebbin s ubidun, tma ɣas akka yeɛteb, mi ṭṭfen akken i zik-is. D'ailleurs, nekk amek i d-cfiɣ si zik, yella yiwen umɣar ad d-yettas s uɛudiw, ad yettdewwir ɣer tudrin, ar ass-agi mazal-it, ad iṭwel Rebbi di leɛmer-is, yeɛni. Ad yettruḥu s uɛudiw-is, ad yeznuzay lemleḥ ama s werbuɛi, ama s lgelba, ama yemma asmi d-cfiɣ tettaɣ-d ɣur-s. F ayen i tura i d-jebdeɣ, ussan iɛeddan imi t-walaɣ, ferḥeɣ aṭas, nniɣ-as a ziɣ mazal yedder yettas-d. Safi, des années ur t-walaɣ ara, mi t-walaɣ akken deg tewwurt-nneɣ, ferḥeɣ aṭas, aṭas. Nniɣ-as ad iṭwel Rebbi di leɛmer-is, mbeɛd ata f ayen i d-jebdeɣ, ikemmel am d-awiɣ lemleḥ. Justement, Ǧna, ay tsurfeḍ, tenniḍ tesɛiḍ taqsiṭ akked lemleḥ-agi, tesɛiḍ yakan thelkeḍ neɣ aqemmuc-im, mbeɛd wagi kem-yesseḥlan, yak? Safi, 4 jours-agi zemreɣ ad d-hedreɣ. Ccɣel ma akken ččiɣ lḥaǧa, microbe neɣ d acu d-yuɣen iles-iw, teddem-iyi-d yemma aman, texdem-iyi-t ar daxel, texdem-as ar daxel lemleḥ. Kul ma d-kkreɣ ṣṣbeḥ, deg uzal, deg yiḍ, sliliɣ aqemmuc-iw. 3 jours, ufiɣ dayen yekkes-iyi. Fell-as. Lemleḥ am akka d lɛali yettwassen. Tanemmirt a Neǧma, aḥuddu aḥunnu fell-am, ferḥeɣ aṭas ass-agi mi kem-walaɣ, c'est un plaisir. Ncallah mazal timliliyin ar zdat. Ad d-uɣaleɣ ɣer weltma-tneɣ Ṭawes. Ṭawes, ahat ma tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ sslam-im, neɣ ad s-tiniḍ tanemmirt i walbeɛḍ iɛawen-ikem, neɣ ssufeɣ-d iḥulfan-im ass-agi ar tmaziɣt Musawi. Ṣaḥit. Acu tessarameḍ i tarwa-m sya d asawen? Ssarameɣ i yessi. Ssarameɣ-asent ad awḍent akk ar wayen i bɣant. Ncallah. Yiwet attan deg lɣerba, ssawaḍeɣ-as sslam aṭas, aṭas, cedhaɣ-tt, aṭas ayagi ur d-tusi wara. Yiwet d Milisa. Sseɣreɣ-tt di tesnawit. Sseɣreɣ-tt. Ṭawes am nekk tsehleḍ i yimeṭṭawen. Ncallah ad uɣalen akk d imeṭṭawen n lferḥ. Ncallah, d tigad-nni kan i, amek ad d-iniɣ, d tigad-nni. Tigi d asirem-im, tigi d azekka-inem. Ncallah ad awḍent akk ar wayen i ssarament. Ncallah, Ṭawes. Ar ɣur-sent ad tent-ɛiwneɣ ayen umi zemreɣ. Akka, d acu ara wen-d-iniɣ, Ṭawes d amedya n tmeṭṭut d wergaz deg yiwen. Tettneɛtab ciṭuḥ ɣef lǧelt n tarwa-s, am akken teẓram tameṭṭut taqbaylit akka, d tasedda ɣer warraw-is, yuɛer ma yella ulac argaz dɣa deg uxxam. Teddem deux rôles, d argaz d tameṭṭut, nekk ssarameɣ-am teɣzi n leɛmer a Ṭawes, aḥuddu aḥunnu fell-am. Ncallah yessi-m ad awḍent akk lebɣi-nsent, u ad d-ifrir fell-awen tagut, ncallah ya Rebbi. Ula d kemmini, am iḥrez Rebbi arraw-im, am iḥrez Rebbi argaz-im. Ncallah ad tawḍeḍ akk ar wayen i tebɣiḍ. Ncallah deg wayen i txeddmeḍ akka ad tedduḍ kan ar zdat. Nekk melmi i teḥwaǧeḍ a Ṭawes, tella tilifu, siwel-d, amecwar i yellan gar-aneɣ. Ṣaḥit, tamaziɣt, s teɣzi n leɛmer-im. Ferḥeɣ aṭas, aṭas mi d-terziḍ ɣur-i, tefkiḍ-iyi-d asawaḍ, aql-i hedreɣ-d s wayen i s iḥulfan-iw. S iḥulfan i ttḥussuɣ akkit. Tanemmirt aṭas, aṭas, teɣzi leɛmer-im a Ṭawes. Akka d-twalam ihi, Ṭawes akked Neǧma. Ttmenniɣ-as ccfa, sɛiɣ yelli d tamuḍint, ttmenniɣ-as ccfa s lɛejlan. Ncallah. Ṭalabeɣ deg Rebbi ad as-d-ifk ccfa, ncallah. Akka d-twalam Ṭawes teččur d iḥulfan, akka tameṭṭut itteddun ɣef laṣel, tameṭṭut taqbaylit, nniɣ-d, i yebɣan ad tesɛu azal, u ad sɛunt tarwa-s azal, d amedya lɛali. Ṭawes, ssarameɣ-am teɣzi n leɛmer, ssarameɣ ad tawḍeḍ irkel lebɣi-m, ad d-ildi Rebbi fell-am tiwwura n lxir, akka ɣ-d-ldiḍ tiwwura am ass-agi. Syagi, seg Tezmalt, nniɣ-d mlaleɣ-d tucbiḥin-agi, Neǧma akked Ṭawes, tiɣimit yid-sent am tamment. Ncallah ad nettemlili kan di teswiɛin n lxir. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur ttɣellut ara tikit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad d-yebbeɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin.